Échalo, Chumber. Ya, aviéntalo. Gus y yo echaremos a esta mamada en el fuego. Ponla. Pausa. No, espérate, ahorita no. Vas a quitar esa mamada, güey. Vas a quitar eso, güey. Espérate que se acaba el piso. Ricky, no traigo el pisto acá, mijo. Ya tenés el pito, ya. Deja que se vayan al pito, güey, ya. ¡Corre! Échalo. Quítate, güey, quítate. Quítate, Charlie. ¡Ey! Quítate. ¡No lo puedo meter! Porque va a explotar. No se ve. Ya, güey, déjalo. Ver. Quítate. Va a explotar. ¡Wow! No mames, Chumber, te amo, güey. ¡Satanás!